ni birengererio awasaba kurwasaba Kenya ni obendete kurwegwa haigoro ya Hustler Fund ya nyaragi kuigurwa no muraibuense Dr. William Ruto korengana barabu abande mbare banyorire kibeseju kolinda abande ni obendete kurombia kuna batemire kolende mbaranyora beseju no muri kwito Frida Grubo awatwarira asubugari Magega yo muraibuense Dr. William Ruto gocioria omurobere o Hustler Fund bonanigo abonchereria abesokire na gotema kwenyorera kibesecho gosangana abonchore kurase county ya Kisii nigo baerera omogokobo chinga kibenyoreire kibesecho nago kresana singenje Hustler Fund nanyora kibesa bono mambi nande nagorobosi singenje ovayale ngo iranire president yaitombia mona singenje ogotwa Hustler Fund ande nara nabe kachibesa saving ngomoiranire ngambia mono ande ngoboria abantu baminto tonyore kibesa icho boigo abande nigo baene kebuna tibaranyora besecho asebe murunganire gotema marange batarochi kende nywede Hustler Fund yajire wana Hustler Fund yakaro yajire unanje Steve na atemire several dinanyero ngotomana wa message ndete yandeteire so timaiti bali banyorera Hustler Fund barabuna kibaigwete so nanje ngushe dinyonyore nyuna ki abande bakoywa ngobori Safaricom gosibona yabwate FIFA yali ko abande te ko abande ino njema Hustler Fund yango wa sabantu bonse talinga yango chawo so tu digangira ni president yedonga yarusira abantu asakon bugozi naro tabwa to modero lero igogoro modero turu Hustler Fund wana igo president yagendere iga biashara binebya naro che president njaronje di ngenzokoro nga Hustler Fund abande baro tu apply Hustler Fund iguru moizone ndoro jikende goso wari vidivare goze centro nje dino je bande bado abanyore je dinaro rakende zizimiana ibi asensemo ya mama mboga nigo bagokereto morobelyo yo asebaganire omuraibuense gosukia amatuko bosio asoko irani kwabo nabo igoko bakineria ekerengo kiri bakonyora erinde baikonyere no mugambi nasabira sechibesechi kwatwete nande gwatokonyirere nanda soko gendera okorere ebyasara buna intu abange nabakaba ketoko imentera ebyasara bito bisuke nanda sama tuka mugambi gwatwete nkwarenge gotosukeria yake togenderere tumanye koirani nanda sama tuka ya gwatwete chibesechi gwatwete mugambi eri tukondiro ko omonto omogino koboka kurunyumbo goche chirokoni okoni rero tokoni gosemambi koni matuka watu bekirete tuange gwancho toskeligo chimoto tonyare goikerawo ase sekta yobosombi nigo baganire kibesecho cheli kabesa gokinigwa goika chiribusano boigo nigo baerera ogoichorerana chinga kyogotoma eri kwenyarira kibesecho naro jemi astabare thesi miane bono njerizwa riria nenkobori neri miasite yebono muno mutoriro jira so jire obosibu ajira sebu ajire ngibono torakorere miasita njiare gujakera na chijakera no endi busano na rire nitokumanya na kyo mugambi to nato charity lakini na ende bono ororanga egente kekero gwapura mara nyinge ogoto maji message no isirini bamanya goja kugwanjera bono timaitinga etireye yero esenja abantu bagotuma abange asenje ndoje ngamatuka ina bara makase ngenjo amatuka yonye ne biashara gwaji gokora turanyoro irani igo yale ko banechakero mutienyire ne kama kagwaita igo yale ko tabera buya abange nigo barokanire kogokero morobelyo yo kolinde nigo baganire amatuko komentwa nabo igo ekerengo gokinigwa Frida Kerubo Ndizi TV